Morena Jesu ke mohale mohale wa Morena Jesu Morena Jesu ke mohale wa mohale Morena Jesu Morena Jesu mohale wa Morena Jesu Jesu yake mohale hale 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 Yefranga Jesu ke mohale mohale wa Ise ke utrile Jesu qui du médecin morena qui du médecin un tole katwe kudi sise enna kibe motra more tsamaya hama he o le fifi o le hape o sebaka hape tsamaya samure ha tsola pele mmina thokomo o re ha o le teng a ke batle letho a ke hlolwe ke letho o le ha o le teng ha ke ya o tla phela planeteng ena lefatshe lena leo nna le wena re leng ho lona ha se la borona ha sore ha re bone na ka ntle ka mona ho ntse etsahalang ha sore nama ya rona ha e di lakatse dintho tseo e ya di rata e bile ya di lakatsa but hona le qeto yeo re inkileng eo re inkisitsweng ke modimo ka Jesu
hore ha rena ho inehela dintho tsa lefatshe lena. Hobane re na le a limited time. Nako e lekanyeditsweng ya ha o fihla qetellong ya yona o keke ngwa hlotse o ne wa ho phela hape. That's why batho ba tla buang tshena ba re bophelo bo tla hangwe. You live once. Then o ema ka plastiko sa ka hlolo hlalosana o entse lefatshe. Hila ga tloela metswalle e neng re rata. Hila ga tloela dintho tseo re neng re di rata. Hila ga ngala dintho tseo ne le tseo re ne tsene di le pela rona. Ka lebaka la o lemoa hore ho tsamaya le Modimo ke letlotlo le fetisang dintho tseo re di bonang. Ra etsa qeto ya ho latela Morena Jesu. Ene toko jetse ha o tsamaya le Modimo, ha Satan ya o bona o tla ba jealous. O tla qala o bitse ka ntho tse ngata o nyahamise. Ha o le ngwana o tla o hlasela ka batswadi ba ngwanaka, jwale mona o efositse wa re tlisetsa kereke tsena tse fofang ka lapeng. Ha o le mme o tla o hlasela ka monna wa hao ke tla o hlala. Wa bona o etsa ja o pholoswa tsena ke tla o hlala. Lebitso la Morena Jesu le bokwa. Ha o le monna le lokwa le re wa tseba ntate, re a bona re tla o tloela rona, re tla o tloela o tsamaye ka ntho eo ya hao. Morena Jesu a bokwa haholo. Ha o tsamaya le Modimo, o tsamaya le Modimo la hla lefatshe, o tla etseletswa ka mashano a Satan. Ho tla bua tjena ka wena, ho bua tjena ka wena, but don't worry because o tseba mo o tswa le mo ya teng. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. So how so wentse qeto o so itse Modimo ke tsamaya le wena, tsamaya le Modimo, tsamaya le yena, tsamaya. Satan o tla bila, o tla leka mekgwa yohle, but tsamaya le Modimo. Baratuwa, ha ke ema mona fela ke tsamaile le yena ke a mo tseba. Ke bone dikolotso tse ngata tsa o tsamaya le Modimo. Ke bone ha Satan a ema re ke a enka pholoso ena tsatsing lena. Morena Jesu Kriste a bokwa haholo. Ke bophelo bo hlwekileng bo motho a sa iphedising bona bo a bophedisang ke Modimo. Ke letlotlo le sa boleng. Morena Jesu Kriste a bokwa haholo. Ke mohau o le hodimo ile la dula fatshe ho bitsetsa lefatshe mo motho ya tla o nka bone bophelo bo sa feleng. Le nkutlwana. Morena Jesu Kriste a bokwa haholo. Jole Morena Jesu mona o bua mantswe yana hore e ka kgona ke etseng, o re ka kgona ke etse jwang? Ke etse mosebetsi wa ya nthimileng letsatsi le so dikele. Hobane nako ya tla ya shwalane kapa ya bosibu yo motho a ke keng a kgona ho sebetsa ka yona. Ya Sempete Morena Jesu, sempete. Oh Jesu, tate kya urapela ya o rapi oha o sitabo o sitabo Baba sepe Hamisamatswa hao, hamisamatswa hao, ebe o kwala mahlo, ebe o kwala mahlo hao. Jesus, hallelujah, Holy Spirit.